Halo, aku mau ngasih tahu barang yang wajib banget kamu punya kalau kamu punya anak kecil. Ampuh mengatasi batuk, pilek, dan demam tanpa minum obat loh. Iya, ini adalah Cesa Essential Oil. Aku beli di Shopee yang varian Cough and Flu dan varian Fever Drop. Dari bayinya anak aku yang pertama, pokoknya harus ada deh Cesa Essential Oil ini. Yang namanya anak-anak, apalagi bayi, sering banget tiba-tiba demam, tiba-tiba batuk atau pilek. Cara pakainya juga gampang, tinggal oleskan dan pijat pada punggung dan dada bayi. Otomatis deh bisa membantu meredakan flu dan batuk bayi, meredakan hidung tersumbat juga. Oh iya, Cesa ini bisa digunakan dari umur 0 hingga 3 tahun. Lengkap ada kode expirednya juga ya. Nah, kalau yang ini, yang varian merah Fever Drop. Cara pakainya, oleskan langsung pada bagian tangan, perut, leher, dan kaki bayi. Bisa membantu menurunkan demam pada bayi. Oh iya, selain varian merah dan biru ini, masih ada 3 varian lagi loh. Buat kalian yang mau beli yang ori, langsung aja ke official store-nya Cesa di Shopee. Karena banyak juga loh Cesa yang palsu. Jadi langsung beli, linknya ada di description box ya.